Hello, nabonun nilhah pha kahin bol in ahi. Nikhat ni a video a kana hin phonsa bangin, Saitol lang boina chu neo chu kahin phong ahitan na, ipi jeh a tabanga chu um ham ti, mi chu ale kahin khol le, kahin khol le ahile, umdan a, asei u le, bomb ong chu eimi ho iga ngoh vang uva, eimi hon abol lou hi dan in aum in na, ajeh chu nidang lai in, gal kipat tilou a hin amaho lah a bomb ipi ham thang kikam ham ahilou le ipi jeh ham, tho them them jeh a chu, chen anai chu gasei dau ti diu tin na. Amaho hin umdan hi, chuni chun numei khat le pasal khat hi chance mu dan a hin asei sei uvin. Ale, asei sei u le, ahilou lang tah in hung che kit tan na. Totna lang kai thim ma hung je lai pat a chu aman hin chance kamu hon a lai a pat a chu, bomb thang kikam chu ahin kichot pel hon dan in akisei in na. Ahinla Meitei te nong asei u hin a video pen vang chu kanei hin, video kanei lou jeh chun a video chu kahin koi thei lou ding hin. Hijongle cha chu thu a chu neocha hi ga houlim a chuteng le, ga hethem sah ding kati jeh a chu, chi video hi kahin chem hin. Nangho chun gel leu chun eimi te hin akap uvin, chuban le bomb ho akap jeh uva hi Meitei ho hung kisukha hi, ti loi jong nom diu hi, ne, langkhat nanga nagel ding uva chu ti, ahivanga thu, amaho Facebook a kamu dan dan chu amaho umdan hi, numei khat le pasal khat hi chance mu a che go hon chu cha chu bomb chu ahin kipal pu hon a cha chu, hung kisa le cha chu, ajum man uva chu cha chu, Kuki te suhminset tei ding agot jeh uva amahon, kitong Kuki ten bomb ahin kap uvin Kuki ten, tabang ma thil ahin bol in security force hon ipi nabol u ham, nangho ma iti dan a chi tabang a um thei ham, tia hi amaho hin security force te ale oimo kit chuban le, eiho Kuki te iga mosah kit nalai u hin, amaho mitmo na chu eiho, eile ngoh kit dan nom kit tan, Meitei ho hi, ipi ham, sanjat, bomjat hiuvin na, amaho ahina kiche ta um thei lou u, chuban le, amaho hi iti chi ding ham, jou le nal ahilou le, hitabang a jou le nal a kichem jing jing hiuvin na. Amaho amona ding tah khat lang ho akisei mang thei uvin, eiho vang imona vang ikisei mang thei pouvin, tua hi min ahilou lou a imo hi chi clarification bol thei hi um hen lang lamkai lang hon. Kihon itia tabang ma hi kabol u ham, kihon itia tabang hi, nam lam, nam sepai ho tabang a um ham ti, clarification pe thei hi um leu hen pha ding ahin la. Eiho iti ti ding ham, imo louna uva jong kisei lham thei lou. Imo nau uva jong, ipi ham mo lou a kium jeng. Imo lounau beh hi sei them got ding ahin na. So clarification ga kipe lang kihon itia nangho kakap kha uva ham ti kiti thei le pha ding. Meitei ten ga ve leu chun, Meitei hon abul a gal kipat na pat a, tuni chan gei a hi thutah a khat chan asei doh nailou hiuvin na. Chuban le, eiho hin Pangal ho hi, eiho langa pang dan in gel un, nikhat nia video hoitah khat numei khat in sei tan. Numeinu chun aseina chun, Pangal ho hin iti phat lai a keiho ikithopi jing hiuvin, thal lang hihen lang ahilou le, neh le chah hin lang amaho i supply jal a hi tabang hi khing ham ham hin, tia hi, Meitei nupi khat in aseina chu pen ho namu soh kei ding un katahsan in na. Eiho hin Pangal ho ipi lungthim apo uvam ipi angaito ham ihet lou ding hila amaho hi, agu gal a hita hi, kichem le kichem le hin eihon eisuh ngol deu, hita hi eipei le le hiuvin na. Pangal ho eiho langa pang dan a igel vang uva, pang nai sin sin lou hi. Gal kipat na pat a hi amaho hin Meitei ho ichan ham khat a hi akithopi uvin, ichan ham khat a ding jou uvin, chuban le, hoilai lai ham hijongle thal ho amahon hoilai a supply jou hiuvin na. Chijeh a hi Meitei ho ichan ham khat a ana kithopi jeh uva hi, amaho ding ham ham hiuvin, tia hi Meitei nupi khat aseina chun, neh le chah hihen lang neh le chah hong kho amahon ahin pohpeh jeh uva phai a kho amahon supply bol jiu hin na. Hitabang gege a chun Pangal ho ana kichem tua hung eiho la hin ve leu chun Pangal ho dim dong am ta tua business len cha chang Pangal ho kit ta na. So hung hi ijo teng le eiho ma, ikisuh phat lou uva le ijo teng le, chi sanga kho jo ahilou le chi sanga phalou jo ahi hung, hin bol kha kit ding ti jat um in hi chu kiveng thim u tiuvin. tabang ho umlouna dingin ajeh chu, mi jouse hi thil, hitia hi close tah a kivoppi thei ahipon, kihoupi mo chu ahipoi, ilungthim chu mun khat a koi ding ahi na, hichun eiho hi, eimite hi thutah lungna khat, thutah jiuvin hijeh a hi, mi jousen ilungthim hen lang, ahilou, hoilai hijongle min eihet chin ahi chun, mi kivoppi jongle lungthim hoitah in kivoppi jiu tin, phung dang chang dang ho hi na, eiho vang kiti poi, eiho lah vang chu hoitah in, lungtah, kithutah u tiuvin, chuban le pangkhom u tiuvin, chuban le, asetna hilang phatna jong kihouto to thei ding ahin na, hijeh chun hoitah in eiho, mi chalo dan hi veu tiuvin, mi hin dan hi veu te ti chu chomlam kima kahin seinom ahi. Mo a laiya tu chunga, seito la, aga bomb ga puhna chu, chuchang chang chu, chuban le Pangal ho, numei khat in aseina chuchang chang pen chu kaseinom jeh a chu tunia video kahin sem ahin. Ahilou kipa umin, tunia video kahin boldoh thei chu chan chu tan tin, bul a pat a top chan a eina vepi ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei ahi. Ahijongle tunia video chu hichan in chai tange, nabonun, adang lam sei tauve.